Niidurüdi on vahva pikanokkaline lind, kes elab meie mererandades ja märgaladel. Vilgas rüdi siibab madalas vees ja napsab mudast nokkaga söögipoolist. Rüdid saabuvad meile aprillis ja seavad end sisse madala muruga rannaniidule. Pesa ehitatakse tavaliselt veidi kõrgemale kohale. See peab olema hästi varjatud, kas kõrgemas rohupuhmas või kulurohus. Rüdi pesas on 4 muna. Nagu ikka linnuriigis, pole poegade üles kasvatamiseks aega kuigi palju. Juba juuli lõpupoole asuvad rüdipojad koos vanematega lõunasse teele. Paraku pole niidurüdi tiib Eestis viimasel ajal eriti hästi käinud. Suured muutused 90-ndatel põllumajanduses tõid kaasa sobivate elupaikade nappuse. Kui veel sajandi keskpaigas olid rüdid meil laialt levinud, siis praeguse arvukuse juures võib see liik Eestis peagi välja surra. Nüüd saad niidurüdi aidata. Osta oma sõbrale jõuludeks annetuskaart. Sellega aitad taastada rüdile vajalik elupaiku Eesti looduses. Vali Elfi veebilehelt omale sobiva annetusega kaart. Rüdi ütleb sulle aitäh!